Kardom don atum jo, pini neli thot ta neli ke choi akimi paklang lele jo. Lang mesen nama ha. Lake thaktang et ajat et pen lo lake. Roi damdeng ko, abu hom he ko. Ap son se se ko lo lake kethaktang chet anvet lang. Parke muthak et tho, roi dam et ajat et lo pulote kelang meji ke di. Nanglang dun bom dei. Lang mesen ma ya. A-color kason son di. Parke jo lake di. Roi damtang et ajat et, abu ta hom et, chok et ajat et ano labang ke. Non abang ke chingchoi lok ano. Lake komat aphan lo pute, lata ke order lo lake, ne mena aphan lelo lata. Lang mesen ma, lang nodak ma, nangthan nang dei ho. Lapen ne video ta nang share pidun dun tha ho. Kanghon pen kajinso pen like ta nangpidun o o tha. Nephan kali mati di, mena aphan li mati di, mat mat.